Okey, kita mulakan hari ini pelajaran hadis. Tajuk dia fil ghadabi, dari hal marah. Fil ghadabi, dari hal marah. Baik itu tajuk Catatkan dulu. Telah berfirman Allah Ta'ala, dan ada kalanya ia mesti ganggu akan engkau. Minas syaitan, daripada syaitan. Naz'un, satu gangguan. Fasta'iz, maka berlindunglah oleh engkau. Billahi, dengan Allah. Innahu, sesungguhnya dia. Huwa, dialah. As-Sami', yang maha mendengar. Al-Alim, lagi maha mengetahui. Noktah, surah Fussilat ayat 36. Baik, hadis 190. Dan telah berkata Sulaiman bin Surat, Kuntu, adalah aku, jalisan, sedang duduk, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan ada dua orang lelaki sedang bertengkaran. Dan salah seorang keduanya sungguh telah merah wajahnya dan berhamburan ludahnya. Lalu bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya aku, bahwasanya aku sungguh aku mengetahui akan satu kalimah kalau ia katakannya, nescaya hilanglah ia darinya.
apa yang ia dapati. Kalau ia berkata, aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Koma, hilanglah ia darinya apa yang ia dapati. Dalam bracket, yaitu syaitan yang menyebabkan ia marah. Nokta, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Biasanya mas mula ya. Hadis 80, muka surat 87, yaitu dari hal marah, atau kita sebut dia ketika marah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Qala Allah Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala. Dimulakan dengan ayat Quran, sebab ayat Quran ada menerangkan tentang hal yang berkaitan gangguan syaitan. Ya? Jadi Allah berfirman, Wa imma yanzaghannaka minasyaitan, dan ada kalanya ia mesti ganggu akan engkau daripada syaitan. Nazghun, satu gangguan. Fastaiz, maka berlindunglah oleh engkau billahi dengan Allah. Innahu was-sami'ul alim, sesungguhnya dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Surah Fussilat ayat 36. Ada kalanya. Jadi artinya, kita jangan merasa kita sentiasa tidak dapat gangguan syaitan. Artinya sesekali akan berlaku kepada kita gangguan syaitan. Sebab itu Allah sendiri yang maha pencipta memberitahukan kepada kita cara macam mana nak melindungkan diri daripada gangguan itu. Dan Allah memberitahu kepada kita. Bukan Nabi yang mengajar, tapi Allah sendiri yang maha pencipta tadi mengajarkan kepada Rasulnya, dan Rasul telah menyampaikan kepada kita hal ini. Jadi bila terasa ada gangguan daripada syaitan, ingat kalimah yang diajarkan untuk berlindung, yaitu Allah sendiri memerintahkan fastaiz, fastaiz, maka berlindunglah oleh engkau, atau maka minta perlindunganlah oleh engkau billah, dengan Allah. Sebab Allah itu bersifat innahu huwas-sami'ul alim, sesungguhnya dia maha mendengar. Orang tak dengar, tapi Allah maha mendengar. Al-alim, maha mengetahui, walaupun ilmu manusia tidak sampai sejauh mana, tapi Allah maha mengetahui apa yang sedang dihadapi oleh hamba-Nya.
Ini tersebut dalam surah Fussilat. Jadi, kalimah-kalimah perlindungan itu, ada pendek, ada panjang. Kalau pendek sekadar yang kita selalu baca, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itulah kalimah yang pendek. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam. Pendek saja. Kalau nak panjang sedikit, A'udzubillahi samil alim minasyaitonirrajim. Aku berlindung dengan Allah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui daripada syaitan yang direjam. Kalau nak panjang lagi sikit, A'udzubillahi minasyaitonirrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Itu panjang lagi sikit. Aku berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam, daripada gangguannya, hembusannya, ludahnya. Jadi, itu panjang sikit. Kalau tak boleh panjang, yang sekadar boleh jadikan sebagai perlindungan pun dah cukup. Iaitu A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kalau kita, misal kata kita berjalan, terkadang tempat tu rasa kita macam seram. Automatik, bila seram saja, bulu roma kita ni boleh berdiri. Jadi tiba-tiba bulu berdiri dengan keadaan seram tadi. Jadi terkadang di situ ada syaitan jenis jin yang tak nampak, ada di situ. Jadi pada masa itu ucapkanlah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Itu mustahab. Kalimah ni pendek, tapi kalau kita hayati kebesarannya dengan firman Allah yang menyuruh, Allah besar betul. Tapi kadang kita tak yakin. Kita masih lagi mencari suatu perlindungan selain daripada kalimah-kalimah Allah. Kita berlindung dengan tangkal-tangkal, dengan azimat-azimat. Azimat ke tangkal ke itu semua adalah makhluk yang tidak memberi mudarat dan manfaat. Kenapa kita berlindung dengan benda yang lemah? Kita tak mau berlindung dengan Allah Ta'ala yang menciptakan kita. Ini silap. Silap besar kepada kita. Dan silap akidah kita. Kalau kita masih mempercayai tangkal-tangkal, azimat-azimat sebagai pelindungan kita, itu silap besar. Orang mukmin tidak lain melainkan perlindungannya ialah kepada Allah. Memang Allah SWT menciptakan bangsa jin. Bangsa jin pula ni diciptakan kita tak boleh nampak, tapi dia boleh nampak kita. Maka kerana dia nampak kita, kita tak nampak dia, itulah senjata dia untuk menakut-nakutkan kita, untuk menyesatkan kita. Dia akan gunakan senjata itu. Jadi kita manusia yang tak nampak dia, kita bertuhankan Allah. Maka apa-apa hal, kita mengadulah kepada yang Maha Pencipta. Contoh, seseorang yang dikejar oleh anjing. Dikejar oleh anjing. Jadi dia lari daripada anjing itu. Anjing itu kejar. Dia panjat pokok pun dia kejar. Nak lari sana dia kejar. Rasanya kita tak selamat. Anjing ni pula, sifat dia pula, dia boleh kesan bau. Dia boleh kesan bau kita ni. Jadi ke mana kita lari tu dia boleh kesan. Itu kadang kita nak menyorok pun dia boleh kesan. Kecuali kita menyorok di satu pagaran yang dia tak dapat masuk. Tapi dia kesan dah boleh tahu sampai kita sampai situ. Itulah kelebihan Allah ciptakan anjing ini. Boleh dijadikan sebagai bahan untuk menjejak sesuatu. Sebab itu polis-polis pun menggunakan anjing ini untuk mencari dadah dan berbagai-bagai yang diperlukan. Jadi anjing ni boleh kesan bau dia, tapak kita pun dia boleh kesan. Baik, apa yang selamat?
Kalau nak selamat kita daripada anjing itu, jawabnya yang paling selamat ialah kita lari kepada tuan anjing. Ya, bila kita lari kepada tuan anjing tadi, ya, apa yang dibuat oleh tuan anjing ini? Dengan satu isyarat saja. Kadang dengan satu isyarat jari saja. Anjing itu pun ya diam dan tidak ya meneruskan kejahatannya. Ya. Dengan satu isyarat jari saja oleh tuan anjing tadi, anjing terdiam. Macam itulah perumpamaan makhluk-makhluk ini, termasuk jin, ya, adalah hamba Allah. Jadi kemana yang paling selamat kita berlari? Ialah kepada Allah. Kepada siapa yang selamat kita berlindung? Ialah kepada Allah. Itu ceritanya kalau nak tahu. Ya. Samalah dengan tadi saya misalkan anjing tadi dengan tuannya. Macam tu. Ya. Jadi kalau kita balik kepada akidah, kita balik kepada yang Maha Pencipta, ya, kita berlindung kepadanya, Allah mendengar, Allah mengetahui, Allah akan melindunginya. Sebab kita berlindung kepadanya. Itulah ceritanya. Ya. Okey. Hadis 190, ya, diterangkan. Wa qala Sulaiman bin Surad, dan telah berkata Sulaiman bin Surad, kuntu, adalah aku, jalisan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, adalah aku sedang duduk bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Sulaiman bin Surad. Wa rajulani yastabbani, ya, dan ada dua orang lelaki, ya, sedang bertengkaran. Wa ahaduhuma, dan salah seorang keduanya, qadih marra wajhu, sungguh telah merah wajahnya. Kalau kita bahasakan menekan lagi, mukanya dah merah padam. Macam tu. Mukanya dah merah padam. Ya. Kita kalau melihat, ya, orang yang berkulit putih, kalau muka dia berkulit putih, kalau dia marah, kulit tu kan jadi merah. Ya. Kalau kulit macam saya ni, dia tak nampak, marah pun tak marah, kulit tak berubah. Tapi kalau kulit putih ni, kalau dia marah, bukan mata saja merah, sampai pipi-pipinya pun jadi merah, bertukar dia. Ya. Dia punya darah boleh, ya, naik ke atas. Macam tu, ya. Naik ke kepala. Ketika dia marah. Jadi wan tafahat adwajuhu, dan berhamburan, ya, ludahnya. Mana sampai berludah-ludah macam tu, ya. Dia punya saling marah-marahnya, ya. Sampai berludah-ludah. Faqala, maka telah bersabda ia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, maka telah bersabda Rasulullah sallam, ya, kata Sulaiman ni, ya, inni la a'lamu kalimatan law qalaha, kata Rasulullah sallam, katanya, bahawasanya aku mengetahui satu kalimat, kalau ia katakannya, la zahaba anhu ma yajidu, nescaya hilanglah darinya apa yang ia dapati. Ya. Lau qala, kalau ia berkata, ya, ikut dia, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kita tengok hadisnya tu. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kalau salah seorang mengatakan kalimah ini, ya, kalau salah seorangnya mengatakan kalimah a'udzubillahi minasyaitonir rajim, zahaba anhu ma yajidu, hilanglah darinya apa yang ia dapati. Maksud hilang apa yang ia dapati, iaitu syaitan yang menyebabkan ia jadi marah akan hilang. Ya. Jadi, ya, ingat bahawa salah satu daripada kemarahan yang melampau, yang tak dapat nak dikawal, sebenarnya ada gangguan daripada syaitan. Sebab itu kalau salah seorang
menyebut auzubillahi minasyaitonirrajim. Contoh, orang yang dimarahi, orang marah ni tak akan dia menyebut auzubillah, ya, dia tengah marah. Jadi yang kena marah ni, ya, bacalah auzubillahi minasyaitonirrajim, ya. Setiap kali dia, ya, menangking apa, ya, bacalah auzubillahi minasyaitonirrajim, ya. InsyaAllah, ya, dengan kalimah auzubillahi minasyaitonirrajim akan hilanglah apa yang dimarahkan, ya. Sebab itu, ya, bila marah dengan marah, duduk marah dengan marah, ya, berapilah jadinya, ya. Macam mana Imam Ghazali mengajarkan? Kalau orang tu marah berdiri, kita duduk, ya. Kalau dia duduk, kita baring, ya. Jadi muka jangan bertentangan dengan orang yang marah, ya. Waktu ada orang marah, kita jangan bertentangan mata dengan dia. Kita pandang ke lain, ya. Atau tundukkan pandangan kita, ya. Kalau dia marah, jangan dilawan marah. Cuba kita diam, ya. Dengar sampai dia puas marah, ya. Jadi, ya, itu caranya lah. Maknanya kalau berdiri sama berdiri, ya, berhadapan sama berhadapan, tak selesailah nampaknya, ya. Jadi penyelesaian itu bukan dengan cara marah, tapi penyelesaian itu boleh dengan cara rundingan, ya. Jadi rupanya kalimah ini penting, ya. Ya, auzubillahi minasyaitonirrajim, ya. Sebab Nabi pernah menasihatkan kepada seorang ni kaki baran. Bila orang ni, ya, nak belajar dengan Nabi, maka Nabi ajarlah. Tapi ajaran Nabi apa? Dia kata la taghdab, jangan engkau marah, ya. Wahai Rasulullah, lagi apa Rasulullah? La taghdab, jangan engkau marah. Lagi Rasulullah ulang lagi, la taghdab, jangan engkau marah. Ya, kenapa Rasulullah, ya, mengajarkan supaya dia tak marah? Sebab lelaki ini adalah panas baran, ya, baik dalam keluarganya, dengan kawan-kawannya mudah melenting, panas baran, ya. Jadi, ya, Rasulullah mengajarkan supaya jangan marah dulu. Kalau seandainya dia tak boleh menahan kemarahannya, ya, ilmu setinggi mana pun, ya, tidak ada artinya, ya. Walaupun kena faham, walaupun dia, ya, seorang yang hafiz Quran, ya, seorang yang hafiz Quran, tapi kalau dia tidak dapat menahan kemarahannya, sedangkan Quran sendiri suruh berlindung dengan Allah daripada syaitan yang direjam ketika marah, dia pun hafal Quran-Quran itu, tapi tidak mengesan kepada kolbu dia, hati dia kosong. Dia hafal, tapi jiwanya kosong, ya. Sebab itu terkadang, ya, kemarahan itu tidak dapat nak dilawan, ya, walaupun dia seorang, ya, hafiz Quran. Akhirnya kadang berlaku, ya, sampai sanggup membunuh, ya, dan berbagai-bagai peristiwa boleh berlaku, ya. Kerana apa? Ya, jiwanya kosong, ya. Sebab kita ni kadang bila hafal kosong, ya, tidak diterapkan sikit-sikit pengertian, ya, ayat-ayat Allah ini, ya. Jadi bila sekadar hanya hafal saja, memang jiwa kosong lah. Dia boleh hafal, ya, tapi jiwanya kosong. Ini, ya, tidak dikendaki sangat macam itu. Jadi kalau, ya, baik, ya, tempat-tempat tahfiz ni kalau boleh, ya, selain daripada hafalan, ya, dipaham-pahamkanlah, ya, isi kandungan Quran itu, supaya dapat dijiwai, mengesan kepada, ya, diri yang hafal itu, ya. Ibarat, ya, kita makan, ya, kita makan tapi kita tak dapat merasai keenakan makan, macam itulah. Makan tapi tak merasai keenakan makan. Sebab apa? Tekak sakit, ya, lidah sakit atau mulut sakit,
Jadi tak dapat merasai keenakan kita makan. Macam tu. Okay. Baik ya, ini penting ya dalam hal berkaitan dengan bab ini. Ya, sebab ya kemarahan itu akan menyebabkan kita lupa diri, ya, lupa ya nasihat-nasihat agama. Dengan kemarahan itu, sebab itu kena kekang. Ya, marah bukan tak boleh marah. Ya, maknanya marah itu ada had dia. Ada patut yang kita perlu marah. Ya, apalagi kalau agama kita ya dihina, ya kotak-katikkan, ya. Tentulah kita marah, ya. Marah itu lillah, ya, kerana Allah. Ya. Baik, ya, faham ya tentang hal marah ini. Sebaiknya ya, kalau anak-anak satu lagi, kalau anak-anak marah tengah bergaduh-gaduh, ya, kita sebagai orang tengah, sebagai orang tua, ya, jadi hakim lah, kita nak leraikan dia. Kita paksa dia baca auzubillahi minasyaitonir rajim, suruh berhenti gaduh tadi, ya, suruh baca auzubillahi minasyaitonir rajim, ya. Baca auzubillahi minasyaitonir rajim, baca auzubillahi minasyaitonir rajim, ikut macam itulah. Jadi ajarkan macam tu supaya dengan dia baca tu insya-Allah reda. Ya, jadi kita leraikan dia. Suruh dia baca, paksa juga suruh dia baca auzubillahi minasyaitonir rajim, ya. Lepas tu suruh bersalam. Jadi caranya macam itulah, ya. Okey, rasanya faham. Kemudian kita sambung satu lagi, tajuk kecil sikit-sikit, ya. Fi ru'yati ahlil bala. Tajuk dia, ya, fi ru'yatil ahli bala. Ya, dari hal melihat orang kena, ya, orang kena bala, orang yang mendapat bala lah, tak kena, orang yang mendapat bala. Dari hal melihat orang yang kena, orang yang mendapat bala. Baik, hadis 191 dicatatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa melihat orang yang terkena bala, lalu ia berkata, segala puji bagi Allah yang ia mengafiatkan akan daku. Yang ia mengafiatkan akan daku, bracket melindungi, daripada, sambung, daripada apa yang telah mendapat bala engkau dengannya, dan telah melebihkan ia akan daku dari kebanyakan daripada apa yang telah ia ciptakan sepenuh-penuh kelebihan
koma, tidak ia menimpa akannya bala itu. Noktah. Hadis riwayat Tirmizi ia berkata hadis hasan. Hasan, darjat tu darjat hasan, hasan tu baik. Baik, hadis yang di atas tadi yang 190, hadis itu riwayat Bukhari dan Muslim ya. Yang atas tu kalau belum catat, hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Baik, sekarang ni yang bawah ni, fi ru'yati ahlil bala. Tajuk dia. Ya, dari hal orang yang terkena atau mendapat bala. Hadis 191. Dari Nabi, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man ra'a mubtalan. Barang siapa melihat orang yang mendapat bala atau terkena bala. Faqala. Lalu ia berkata. Ikut ya, alhamdulillahillazi. Ikut ya, alhamdulillahillazi afani. Sambil bariskan ya. Afani mimmabtalaka bihi wa faddolani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Sampai situ ya. Lam yusibhu zalikal bala'u, itu sambungan cerita hadis ya, bukan doanya atau lafaz pujian tu ya. Bacaan hanya sampai tafdila saja. Lam yusibhu itu tak payah baca. Baca sampai tafdila ya. Baik. Bila kita melihat orang tertimpa bala ya, contohnya melihat orang di aksiden ya, ataupun kita menziarahi orang sakit ya, itu semuanya adalah orang-orang yang tengah diuji oleh Allah Ta'ala ya. Jadi ya, kita baca alhamdulillahillazi afani mimbabtalaka bihi wa faddalani ala katsirin mimman khalaqa tafdila ya. Segala puji bagi Allah yang telah mengafiatkan akan daku atau telah melindungi aku daripada apa yang mendapat bala engkau dengannya, dan telah melebihkan akan daku dari kebanyakan daripada orang yang telah ia ciptakan sepenuh-penuh kelebihan. Sampai tafdilah. Kata Nabi, kalau kita melihat ya, orang yang kena musibah itu dan kita baca ni ya, katanya lam yusibhu zalikal bala, tidak akan menimpa akannya bala itu kepada kita ya. InsyaAllah tidak akan menimpa bala itu kepada kita. Jadi kita kena buat catat-catatan lah ya. Sebenarnya hadis-hadis yang kita belajar ni daripada awal tu ya, sebenarnya adalah ya ucapan-ucapan doa ya, yang jadikan sebagai amali ya, amalan, jadikan amalan harian ya. Sebab itu kalau dah habis pun buku ni ya, ulang-ulang kaji lah ya, tengok-tengok balik ya, kita dah belajar. Jadi kalau kita pergi mana-mana pun ya, ada guru sana guru sini mengajar ya, doa itu doa ini
Ya, sekurang-kurangnya kita semua dah harum. Kita dah tempuh bacaan-bacaan itu yang kita pelajari dalam kitab ini. Ya. Jadi kita kena semak balik lah, tengok balik. Okey. Satu lagi boleh kita satu lagi tajuk lagi, tajuk pendek-pendek ni, satu tajuk. Sekarang ini iaitu tajuk dia fi duhulis suqi. Fi duhulis suqi. Ya, dari hal masuk pasar. Dari hal masuk pasar, suq. Ya, pasar. Baik, hadis 192 tercatat ya. Telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa masuk ke pasar lalu ia berkata, tidak ada Tuhan melainkan Allah. Tidak ada Tuhan melainkan Allah sendiri. Tiada sekutu baginya. Kepunyaannya kerajaan. Dan kepunyaannya segala pujian. Ia menghidupkan dan ia mematikan. Dan dia maha hidup, tidak mati. Di tangannya segala kebaikan. Dan dia amat berkuasa atas tiap-tiap sesuatu. Allah menulis untuknya beribu-ribu kebaikan. Dan menghapuskan darinya beribu-ribu kejahatan. Dan mengangkat untuknya beribu-ribu darjat. Noktah. Hadis riwayat Tirmizi. Semak ya. Ini memang tak larilah. Kita biasa pergi pasar raya ya. Jadi sebab pasar ni kan dikatakan tempat syaitan ya. Pasar raya, pasar, semua itu dikatakan sebagai tempat-tempat kesukaan syaitan ya. Okey. Ya, semak balik ya. Tentang masuk pasar ni, qala Rasulullah SAW, telah bersabda Rasulullah, man dakhala suq, barang siapa masuk pasar, faqala, lalu ia berkata, ikut walaupun tak apa, ikutkan, la ilaha illallahu wahdahu la syarika lahu lahul mulku walahul hamdu yuhyi wa yumitu, kalau waqaf wa yumit, wa huwa
hayyun, hayyun, ya, hayyun la yamutu. Wakafkan la yamut. Biyadihil khairu, biyadihil khairu. Wakaf khair. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Sampai situ ya. Rasanya kalimah-kalimah ini kalimah yang senang. Ya, bukan kalimah yang merasa berat, tak. Ya. Baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ya. Ibu-ibu tak hafal, tulis, letak dalam beg. Bila keluar je daripada kereta nak melangkah ke pasar tu, ya, bacalah, ya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Apa kelebihannya? Kataballahu lahu alfa hasanah. Allah tulis untuknya beribu-ribu kebaikan, wa mahya anhu alfa sayi'ah, dan menghapuskan darinya beribu-ribu kejahatan, wa rafa'alahu alfa darajah, dan telah mengangkat untuknya beribu-ribu darjat. Ya. Baik. Mohon kena tahu ya. Orang-orang yang tidak berakidah, ya, dia tidak lari mencari jalan-jalan untuk melariskan perniagaan. Jadi mereka akan jumpa bomoh-bomoh, dukun-dukun tak kira mana jauhnya, sampai Thailand pun dia sanggup pergi, ya, untuk mendapatkan, ya, pelaris. Jadi bila orang lalu saja kawasan dia, seolah-olah sudah kena tarik. Jadi perempuan sekarang ni, contohnya nak pergi pasar raya, perempuan nak beli barang yang sudah dia ada dalam kepala. Belum sampai ke tempat itu, ya, banyaklah kedai kanan kiri, ya, sampai situ tertarik sini, tertarik sini, tertarik sini. Ya, yang kita, ya, dah plan tu tak dapat lagi, belum dapat lagi, ya. Tapi kita dah rembat sana, rembat sini, rembat sana, ya. Terkadang itulah kalau nak tahu, ya, mereka kadang menggunakan ilmu-ilmu, ya, sihir, ya, untuk jadikan sebagai pelaris. Bila masuk je kawasan dia saja dah tertarik gitu, ya. Macam, ya, tak boleh tidak, hati tu, ya, nakkan sangat macam tu, ya. Bila balik kita dah menyesal, ya. Banyak perkara tak berfaedah kita beli, buat apa, ya, kita pun menyesal. Jadi kita ingatlah, ya. Sebab dulu pun saya pernah tengok satu kedai di mana Jalan Masjid India tu, ada kedai tudung, ya, kedai tudung pada masa itu. Ya, bila saya masuk kedai itu, ya, saya nampak ada satu pokok yang color hijau lah, pokok hidup lah, ya. Saya cakap dengan yang jaga itu, wah, ini pokok ni ada hong ni, biasa orang letak ni untuk pelaris. Kata budak yang jaga ni, alah, saya tak percaya langsung benda-benda ni. Bagus juga budak tu. Saya tak percaya langsung benda-benda ni. Tapi tak tahulah tauke ni, dia percaya sangat. Ada lebih daripada tu pun ada. Lebih daripada tu, bila ditunjukkan dekat cashier tu, belakang cashier tu, dibuka kain tu, tengok patung. Ya, ini kedai orang Islam ni jual tudung. Tengok patung. Dia kata, patung ni untuk pelaris. Dia ambil daripada Thailand. Ya, tengok. Ya, lebih hebat daripada yang pokok tadi. Saja tak cakap pokok tadi. Rupanya ada yang lebih daripada itu. Itu yang kadang kita tengok, ya. Kedai-kedai tu banyak-banyak rajah itu, rajah ini. Itu tujuan apa? Itu semua itu adalah tangkal-tangkal pelaris. Ya. Dulu kita lihat kedai-kedai mamak, banyaklah tangkal itu, rajah ini. Ya. Yang dah tak boleh dibaca lagi. Apa tujuan tu? Itu semuanya adalah tangkal-tangkal pelaris. Sebab bila kita baca ayat ni, ya, syaitan tu tak dapat nak menarik kita kepada hal-hal itu. Ya, tak dapat dia tarik kita. Ya, sebab itu perempuan, ya, bagilah kat kawan-kawan, ya, bacaan doa ni nak masuk pasar raya ke, bacalah doa ini, insya-Allah. Ya, kalau, ya, mereka gunakan, ya, pelaris-pelaris, pengasih-pengasih,
supaya kita tertarik ke situ, ya, tak terkesan pada kita, insya-Allah, dengan izin Allah, ya. Nabi ajarkan begitu, ya. Jadi, ya, mudah-mudahan kita dapat manfaat daripada pelajaran hari ini, insya-Allah. Sadaqallahul azim.